Sethunya sa duma Mphagane Semongkwana ha tsunyane den sa se ya kgaketsa ba disana ba teng ba tseba hantle go tla dia wa taba mo leweng ya wa dikela le boiki ke se ya mahele phakatlading ya se ya fara ha ya fuame ke tla ne khutle tswarata go yana hadila ka mogona dila bo ka tsara itsa ha mohari o re tsa dipalo ke tla nyo fa dikwata go shana to wa go Mphagane wa ntipile mo ya ditsayaneng ha o kera masmonsu tla go be di amogela le tsema ha o thaka masia matlabana o poetse mosadi matlabana na ke mmeke wa ka ha o bona ke dikela mogana khitletsi ke tletse masepana ke ga to pata ke bona ke sitso kona ke la mabitleng ke no ntona ke fuputseileng ke wa ka le batho ba baholo bo yona na mari ga phengwa mape marimeng ha ke ratang ka monyela hape ke mosia mo ke mo lebetseng bona ngale bana nyalo mahageng mona mo ruto se katona ke a phunyelwa kukwa go tata metsemeng dingare di sila go ka tsa tshwela ka kerekeng moshana se ke bona ka go boya ka kwano ha ke di kena mo gana khitletsi ha lo tuma nyoketsa ke sile tsho go ke sera tsong go kena le mekoto ka kerekeng ke bila ke nkere go twa bodi mo di ke mo ga ke ka mma ke mo shabile mahlong a puto ya haele bana wa masia moshana to wa ka go kukwa go mo hetene o re shano go tswa hantla o se gota ke ba bona ke masa hugo mo go ka se gele bona ke bana itse mo tla ba sa di ba re gore mo tshanyana go ba ke di tsena ke tsaba go putse mechoba ke ria lo khala ke ba ka tika ha re butse wa chimama ke jilo ke se re se fotla ke se ntino no fotla makweba imba bana mo shangana tuwe la lo ba motho a monana na maikutlo go ba ke bona go no ka tika felle nga tsena di khuka imba o sheba hantla se ba o tsetso go ta sa o fetsang ena ke a tswa go polo tswa le lebi monna wa mabahadi ke tlana ka ofela ha ke a fepa mokoto ha se gutlo mo hobole le koto me kena go seta tsamana ya thabana mahlanya fela e mosia magwe mbona mo tshana to ha matsepe du go tswa ke le mara tsi di bono ha ba ke nnete ke mara tsi di bono ke la heile bona o go bana fela o sa sibi o ha se du go Mphagane o iketse hallele imba taba go gona o le lang ha kana gona tswa motutwe ha ke sa le malwa di tsa khaitsira maromao na ke le mara tsi di bono tsa thakaka o te masego mo jametarana o go ga mogo gana o tla boleke ke ga tagata mme se tutla mosadi a re foga thekeng ke gome go mago sina ha se gome tsang ke ba shagana go gana di ka gogoko jang ke ba se gateng go modisa ha ke boka batho ke a kgetha ke ba ka boka moketa o ka ntla ka le sa pompen ke boka phatora se ba ga ma tshidikwe go ngwa di mafamo ga mo ya o fresh ha tsa ma wa tebuka o khatsa mo mo feta tlafu o tsetse ka hagi o tsana le hapu ke di sa ke mena tlankana batho ba sa ge dintwa ka botlalo a le moruti o mhoka ke ya pela e tshisa le gona o nkwa dintse se hlora ko foki tsena di a sona ka monate ke makatsa le mongwa tsona o mong go twa mo mma o tla bua nnete gona boeng kwa di pya kana e re tsire di para ka mogona o tsa sa ke le fing go twa mo ka o ke la plane nga o betla go kwa tsa ka madana sa sa mahlong ke bila go topetse se ka tsona hanong batho ba sa ge dintwa ka botlalo go ke gang ke gong ke kgefa ke masatang ke lontoto a tshepi sena ka ngwedi sa motswanda tontoto ha ka ba shena ba dikogo Mphagane toto se kango mana ke tsamaile o kango to jan toto le mo basadi bana ba homana ha ye go ta ke a shashatsa ke ba setla sena ke na tsa tsara mafahla fela mogana wa nyatsa wa metsaneng ena o nyatsa ka phoso morena ke le mogaba ke le matata isane o tswa matata ka nkwe ke tla go sahlela manama a nkula makwenyana